Bonjour. Bonjour. Alors, pardon, je suis vraiment désolé, mais il y a mon fils qui vous a reconnu et là, il est comme un dingue. Vous croyez que c'est possible de faire une photo avec lui? Voilà. Allez, attention, on sourit. C'est bon, pardon, j'en refais une. Voilà, j'en refais juste une. Et c'est dans la boîte. Merci beaucoup. Avec plaisir. Yes. Alors, t'es content, madame? Je suis comme un dingue, monsieur. C'est vous mon préféré en plus. C'est bien, c'est bien. Alors écoute, je vais en profiter pour te confier un truc qui va changer ta vie. On s'appelle les tabac force, mais en réalité, il faut que tu saches, on est tous contre la cigarette. Vraiment. Bah c'est bizarre quand nous du coup. Ah, je vais t'expliquer, tu vas capter. En fait, on utilise l'énergie négative du tabac comme une arme. Tu vois? Pour faire suffoquer nos adversaires jusqu'à ce qu'ils crèvent. Et par contre, on n'a jamais fumé une seule cigarette de notre vie, jamais. Pourquoi vous me parlez de ça? T'as évité de faire la même conne avec ton père, regarde-le, avec son mégot là. Trouve qu'il a l'air intelligent, toi? Je sais pas. Non. Il a l'air complètement con. Fais-moi confiance. Touche pas à cette merde. Fumer, c'est nul. Ça fait tousser. Ok.